Tuni hih lai munah Sia Kang Ding le Sia Kap Tum tawh Pasian thu ahi zongin, kilawmtatna ahi zongin, UPC te koikoi ah i om zongin ah, amaute tung panin i thangahna ahi zongin, amau hong hopsawn theih ding om le zong, hong hopsawnna thu ahi zongin, UPC te i upna tungtawnin i kalsuan dan, khangnote hi taleh mailam ah i khantoh semsem nading, USA gam sung hi taleh leitung mun tuam gam tuam ah om UPC, Jesu Khrist a um a tate adingin ah amau gel holimna hih pen Zomi United Church pawlpi ah Sia Kap Tung le Sia Kam Ging amau gel i lunggulhna tawh kiholimna ahih manin a za ngaite in ah, a hoihte laksiamin a kilawm lo om le zong telsiam ding cih hih lai mun panin ah hong theisak ing. Tua ahih manin tuni Sia Kam Ging Kawlgam panin ah hong pai in ah hih lai munah sangkah dinga hong pai ahih manin tu laitak ko kiang Orlando ah a pawlpi mite kiangah itna tak tawh kha an vak dingin ah hong paina tungtawnin tunin amau gel holimna za nuam i hih manin amau muhna tungtawnin kidotna om le zong amau hong kidong ding, hong kihokhawm dinga, tua tungtawnin ah amau in muh bangbang, hoih a sak bangbang, a diakdiak in ah upna hi taleh, khantohna hi taleh, eite khantohna hong pia thei ding thute hih lai mun panin ah ngaikhawm ding hi hang cih, video bawlin hong zaih hi ung. Lungdam mahmah hi. Tua hi leh siate gel in ah a masa in tutung Zomi UPCI khawmpi zong hong tung ding ahih tak ciangin hih pawi vai tawh kisai ah thupi na sak, hong tung ding pawi ah a pawi vai in ah bang thupi sa i hiam, Zomi UPC Pentecostal te kipumkhatna ahi zongin kha lamah khanlawhna lianpi ahi zongin hong om dingin lametna hong na nei uh hiam, ahih kei leh hih bang dan i gelnate no muhna a hong kikum khawm in na theih bang uh nong dawn nading un ah hih panin ah hong dong ing ei. Lungdam. A masa in ah Sia Kam Ging in ah hong dawng leh maw tawh, i pawite ah a lawphuai zia ahi zongin, koi mun koi panin ah a pai zo khempeuh uh pai nading ahi zongin, ama tung panin ah a gen nop bangbang ngaikhawm ni leh. Ei, lungdam hang ei, hih bangin ah holim khop theihna ding hun manpha, hun kilawm ka ngah theih manin ah lungdam le angtang kisa ing. A diakdiak in ah khawmpi tawh kisai in kei muhzia ahih leh, a kuamah tekin a neu a lianin a nai, a diakdiak in USA gam sunga tengte ahi zongin ah, Malaysia pan ahi zongin ah, Kawlgam pan ahi zongin ah, i kipumkhat thei a, khawmpi khawng i neih zihziah ding pen amaute thungetna le eite mahmah zong i tengsan a USA leitang a omte mahmah ahi zong thungetna hi in, tutung ciangin ah Pasian in a mi siangthote, a diakdiak makaite zangin ah hong vaihawm uh ciangin ah kilawp thei mahmah in, makaite tung le a gel a vaihawmte tawh lungdamna ko masa hang. A diakdiak in ah khawmpi tawh kisai in i hanciam tek ding thupi ka sa a, bangzah takin midangte a muh i thahatna pen tutungin lak leng ka ut a, a diakdiak in pawl dangte in zong na nei den in, pawl dangte i et ciangin Seven Day te ta leh, RC te ta leh, ZBCA te ta leh, ahi zongin ah AG te ta leh, EBC te ta leh, kuamah ciat in i et ciangin ah conference pen, khawmpi pen a khat veina hi nawn lo, amau pen vei tampi tak nei ta in, tutung eite zong thasan in, ei zong i ki-et ciangin a tawm hi tuan lo hi in, a tam veivei hi a, tua khawmpi tutung a nei ding hi manin ah angtang le lungdam hangin ah, nang le kei i kihelna hangin, nang le kei i hanciamna hangin mi tampi takin ah tha ngah in, aw, hih tangsa upna kibatpih hizah mi a om hi ta zen maw, ci-in ah phawkin a mit uh kihongin, mun tuam state tuamtuam ah ei kiangah kihel thei nai lo, i biakpiaknate a kihel thei nai lote zong tua hangin ah nang le kei i hanciamna hangin ah hong kihel thei lo mahmah ding ahih manin ah, tutungin ah i taksa mahmah tawh zong kihelin, thungetna tawh kihelin, sum le pai tawh kitangsapna munte ah kihel dingin ah tha hong pia le hong hanthawn ing ei. Lungdam ei, lungdam ei, Sia Kap Tung nang na muhdan hong gen o. Ken kei muhdan ah tutung i khawmpi ding lawp mahmah hang. Hih banga mah tawh video khawng gen theih ding hun pha hun hoih hong pia Topa tawh thakin lungdam ko masa ing. Amen. Tuni khawmpi ding ei UPCI a diakdiakin USA a om kipawlna teng in ah a khawmpi bek a thupi lo in ah hih banga i kimuhkhopna dingte mah tawh Pasian in hong thukimpih hi, i thungetnate hong dawng hi, Pasian zong hoihsa ding hi cih hih tungtawn panin ah khanlawhna lianpi, ei upna kibang, upna kibang teng mahmah zong kipumkhatna ding le kha lamah i tha semsem nading, i khanlawhna lianpi a tun nadingin lamen ing, zong um ngiat ing. Tua ahih manin ah a kuamah ciat a pai thei khempeuh pai in ah, khawmpi simin Pasian hoihnate mu ngiat ding hi uh teh, Pasian hoihna mu ngiat ding hi hang cih ken tuni in ah hih lai mun panin upna le lawpna tawh hong hanthawn nuam ing ei. Amen. Tuni in ah Sia Kam Ging le Sia Kap Tung tungah ka dot nop mahmah khat ahih leh tu in ah bang hangin UPC sungah na khangno lai uh ah kipanin tuni tanin thalawp ngiat, nuamsa ngiat, suakta ngiat, Pasian kammal hi ta leh Jesu Khrist pen Pasian taktak ahihna thu tel sitset a, hih zahtaka lungkia het lo a haksatna om ta leh na kum tawm mahmah lai pan uh a hih ciang kalsuan a upna tawh na din viuveuna thu uh no i, a diakin no a panin ah kop sawn dingin ah kilawm na sakte uh, masa in Sia Kam Ging ahi zong Sia Kap Tung ahi zong nong dawn tuak nading un ah Jesu min tawh hong cial ing ei. Khai leh ken hong gen leng, a masa in ah hih banga neu tung pana UPC upna sungah tuni ciang puk lo a ka om zawhna pen a diakin nu le pa in ah hong pattah mah tawh Lai Siangtho Sunday School te panin ah hong khai in ah, tua tungtawn panin a bulpi a foundation kisinto in tua pan khual khawng kineu zin ci ni in ah Malaysia i zong koikoi ah kizin toto in kipuk lo in i puk, ka puk lohna hang pen bang hiam cih leh pawlpi tuamtuam upna kibatpih loh doctrine tuamtuam om mah inteh, ahi zongin ah thuman thutak i theih tak ciangin ei upna pen thuman thutak hi, man hi cih kitel sinsen ahih manin tua tungtawn in ah Pasian in puk lohna thuman thutak hong theisakin ama Kha Siangtho in i sungah hong teng in ah na hong sep ciangin ah Pasian hong lawn ciangin ah ei a pen thuman thutak ahihna tel sinsen ka hih manin tua hangin zong puk lo hi. Bang hangin thuman thutak ci thei ka hiam cih leh Lai Siangtho sung mahmah ah i sim ciangin Jesu in keimah in thuman ka hi a, nuntakna zong ka hi, lampi zong ka hi ci hi. Jesu lo ngal thuman om lo a, Jesu lo ngal lampi dang om lo a, Jesu lo ngal in ah kei lo, kei suang lo in Pa kiang kuamah a tung lo ding hi a cih mah bangin na khempeuh ah Jesu bek ahihna tel sinsen in kimu kithei ahih manin tuni dongin ah a kip a kho ka hi hi ci ken hong gen nuam ing. Amen. Kam Ging nang hehpihna tawh hong gen lo le. Lungdam a ngei, hih bang hamphatna ka ngah manin ah lungdam ing. Sia Kap Tung gen tawh zong kikaih pianin a diakdiakin ah nu le pa Pasian thupha tawh i upna sungah na kipin na kho in na om in, omna hangin zong, tua hangin zong tampi tak upna sungah na kip thei ing. Tua bek tham lo ka nu le ka pa mahmah in zong Sunday school pai ding, biakinn pai ding pen i thanemna ding, ahi zongin lungkiatna ding gen ngei loin biakinn ahi zongin Sunday school kah ding pen sawt tawntungin, tua bek tham lo i pawlpi thanemna ahi zongin ah, i siate thanemna ahi zongin ah, i upna ahi zongin ah nawngkaisak thei, i puk theihna ding pen kam a pau het lo pen uh zong tha ngah mahmah leh tua hangin zong tampi tak ka nuntakna sungah tua hangin ah kibul kip thei ing. Tua khit ciangin ah Pasian thupha hong pia in pawlpi sungah zong pawlpi sia hoih kinei in, upa hoih zong kinei in, Pasian a it, pawlpi a it kinei to in, tua khit ciangin ah bang en om to lai hiam cih leh Sunday school zong kei zong pongman a kahto den, a kahto den ka hi a, India sang kah dingin ah 2010 ka pai dongin ah Sunday school pen a kah ngiatngiat, a kah ciatciat ka hi a, tua hangin ah Pasian thu ah, upna thu ah ahi zongin zung thuk kha in, Ka nuntakna sungah Pasian thu nungta takpi ahih manin ah tua hangin ah zong a kip tam, ka kipnate lakah tua zong pa kihel hamtang hi. Amen. Tua bek tham loin keimah mah zong ka neu tuang kipanin nu le pa in Pasian itin, pawlpi itin, ken zong itna nei in, ahi zong ka pianthak taktak ciangin, pianthak tui kiphum ciang bek hi loin pianthakna taktak kamtuam ngah in Pasian ka kha ka nuntakna hong om ciangin, i pawl sung mahmah panin, i siate tung mahmah panin ka pianthak ciangin ah, ka nuntakna pen Pasian itna lang kha ngei, pawlpi itna lang kha ngei, koikoi ah i tung zongin puk theih ding bang na hi nawn loin, Pasian thu a la kizung thuk khin ta, amah le amah lo zong kithei khin ta ahih manin, ei tua khit ciang i let ciangin zong ei le ei in zong study bawl teng tawh i nuntakna sungah Pasian in kha in a thuman thutang hong hilh toto in ah tua teng tawh Pasian thu ah, i upna thu ahi zongin ah thuman thutang ah panin ah a puk het lo le a hoi het lo hi ing ci-in ah tua bangin ah a tom thei pen in ah kong gen thei inteh. Amen. Hih lai munah video sungah siate dot ding pawlkhat om lai ahih manin, tua sungah i lawm i gual ding ahi phial zongin, siate ahi phial zongin, i upna kibatpih ahi phial zongin, bangci bangin ah lawm i kithuahpih ding, gentehna-in mi muhdahna hi masa lo, deidanna hi masa lo, ahi zong koi bang kithuah thei lehang, i pawlpi mite tawh maw, ahih kei leh midang khat peuh tawh maw, ahih kei leh koi bangin i kithuahpih ding, i pawlpi sungah i makaite, i siate hi ta leh, a khangnote hi ta leh, tua bang koi lam bangin ah lawm bangin ah i kithuah theih nading hoih pen a hiam maw tawh, a pua panin ah lawm va zong ding maw, ahih kei leh lawm citak lawm hoih ahi phial zongin amau i muhna siate gel in ah, hong dawng hen o le, lungdam. Ken hong dawng leng ah lawm a pua pan ahi zong, a sung pan ahi zong, ei Pasian thu umte ci ni in ah, diakin ei UPC ahi zongin ah Pasian khat umte in ah, midang tawh kikholhkhop ciang ahi zongin, ei sung mahmah ahi zongin ah, i upna ahi zongin, i gamtatna, i luheh, i kampaute mahmah panin ah ei pen midang tawh kibang ngiat lo i hihna zong lak thei lehang hoihsa ing. Upna i biakna lam tawh kisai in, tua ahih kei leh zong lawm ei upna kibatpih sung mahmah zong i thei leh a tam theithei in ah, Lai Siangtho sungah a cih mah bangin ah, amaute in an ne khawm, tui dawn khawm in kikhawm khawm uh hi, nisimin a cih mah bangin ah, Sawltak lian 2na sung khawngah a gen mah bangin ah, omkhopna, an nekkhopna, kithuahkhopna mah thupi, a khangnote bang hi leh zong, upna kibatpihte mah tawh biakna sung ahi zongin, kikholhkhop ding mah, kipumkhatna mah thupi. Tua bek tham loin siate ahi zongin, makaite ahi zongin, kithuzakna le hih banga mail, online khawng bek hi loin, Zoom khawng bek hi loin, taksa mahmah tawh mel kimu ngiat a maw tawh, conference ahi zongin khat peuhpeuh ah i kimuh theih ding, tua in ah bang hong lak thei hiam cih leh, ei mahmah i kimaingapna ahi zong, Pasian nasep khopna i tangzai theih nading le i kipumkhat theih nading, tua in hong gawm thei pen le thupi sa ing. Kimuhkhopna, kipawlkhop theihna cih a tam theithei in zang thei lehang cih ken tua in ah i upna bek hi loin hong gawm in hong kipumkhat semsem dingin, khat le khat ki-itna zong khangsak semsem ding hi cih ken tua danin mu ing ei. Hih dotna pen thupi sa ing, a diakdiak in ah numei pasal, nupi papi ahi zongin ah, Pasian ka it semsem nuam hi, Pasian thu sungah ka zung thuk semsem nuam hi, i upna sungah ka zung thuk semsem nuam hi, a ci ahi zongin ah, Pasian gam le lei a dingin, a pawlpi a dingin ah, ahi zongin ah ka hih theihna bangin ah Pasian a ding kizang nuam ing, na sem nuam ing i cih leh pen bang hiam cih leh, a hoih penpen in i upna kibatpihte sung panin lawm le gual a kimat theihna pen thupi ka sa penpen hi. A diakdiak in ah tun ciang USA ahi zongin ah, Mali ahi zongin ah, Delhi, India lam khawng ahi zongin ah i et ciangin, mun tuam gam tuam ah i pai ciangin lawm le gual hoih i telsiam loh manin upna panin lampial, a pial lo dingpi zong pial kha in om a, ahi zongin eite in i om omna upna kibatpihte mah zongin, lawm dingin ah i neih thei ding thupi ka sa hi. Tua bek tham loin Pasian nasemte mahmah zong i pawlpi sung, i UPC sung mahmah zong a cidam theihna ding ka et ciangin i siate mahmah zong khat le khat lawmta bangin hong kikhawl thei-in, hong kiho thei-in, ciamnuih ahi zongin ah namtuite hong zang thei un hileh mipite a ding zong, amau ding zong a vaihawm nop ding a, mipite a ding zongin ah zuih nop mahmah ding a, i kipawlna khat peuhpeuh zong cidam zaw hamtang ding hi ci-in ka mu hi. A diakdiak na i tengsan ah Sia Kap Tung tawh ko tutung ka kimuh cilna uh in, nidangin ah kiho, ka kimuh ma uh pen kiho leng pen koiciam lah kithei mial lo in lah ama deihdan la thei lo, ama zia tuang la thei lo. Ahi zong tutung ka kimuh ciangin ah sia la zang kiho, sia dan la kiho thei, u a dan la kiho thei, lawm le gual a dan kiho thei in ah tampi tak pen kiho dan hong sempin, kikholh dan, tutkhop dan hong nuam pah in, tua ahih manin ah numei pasal ahi zongin ah, tangval nungak ahi zongin ah a kisam mahmah lawm hoih ei pawl sung mah panin i zon siam a, tuate mah tawh i om omna connection bawl a kiho tangtang a, thu kingetsak tangtang a, thanem ciang, lungkham ciang kidelhin tha kipiak siam ding pen thupi sa mahmah ing ci-in ah ken a tom thei pen in tua danin ang dawng ning, lungdam ei. A thupi mahmah upna, upna khat, tuiphumna khat, baptaihna khat cih tawh kisai pawlpi din zia ahi zongin, tua tawh kisai i siate gel tungah dotna bawl ding a, tua dotna pen siate gel in ah amau in hoih a sak bangin hong dawng ding hi. Ei UPC te upna maw tawh, upna khat bek, tuiphumna khat bek maw tawh, baptaihna khat bek i cih ahi phial zongin, Pasian khat bek i upna tawh kisai ahi phial zongin, i upna tawh pawlpi i om omna khat bek i hi zong, nih bek hi zongin, i din ngamna ahih kei leh i upna Jesu i maizumpih ngamna a thu tomkim cingin ah nong dawn nading uh, no i dawn theih bangin nong dawn nading uh Jesu min tawh hong cial ing ei le. Hei, lungdam ei, ken pan masa ning in, a diakdiakin ah hih question pen Sia Kap Tung in dawng leh ka ut zaw a, bang hang hiam cih leh hih tengsan ka pai ciangin tampi tak ka phawk ngei loh, ka muh nai loh ahi zongin ah tampi tak Pasian hong muhsakin amau tung mahmah panin zong hih tengsan a Sia Kap Tungte, Pa Kap Pute ahi zongin ah amau tungah, tung panin ah tha ngah mahmah ing. Pawlpi pen i gamah i om nawn loh ciangin i om omna ah bang hun ciang pawlpi kipan ding? Mi a tam manin kipan ding maw, a om manin kipan ding? Ahih kei leh nih le thum a om manin kipan ding maw, ahih kei leh cih bangin ah question pen a om tawntung hi a. Ahi zongin hih tengsan ah Orlando ah ka pai ciangin ah a tate tangval lai mahin om omna uah Pasian zahtakin itin, tangval thum in pawlpi ka telkhelh kei leh tangval thum in pen pawlpi Orlando ah a phut ngiat hi in ah thupi ka sa a. Nipi ni in zong ka gen khin a, leitungah om mengmeng lo ahi, tangval thum in upna khauh paitakin ah dingin pawlpi a phut naute uh zong ka mu a, tha ka ngah a. Tua ahih manin ei zong zi le ta tawh om, ahi zongin ah inn nih le khat khawng i om nak le i om omna pen pawlpi ding hamtang a biakpiakna pen i kipat dingin ah thupi ka sa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tua kipante innkuan sungah ahi zongin ah mimal nuntakna sungah khalam cidamna, khantohna ka mu zaw a. Ahi loin, ahi zongin ah ding ngam loin fellowship khawng ahi zongin ah pawl tuamtuam a omte ka et ciangin amau la suakta tuan lo, lengna in om den ahih manin a kha nuntakna uh amau bek tham loin ah a tate nangawn zong picing taktak thei loin Pasian thu a zungthuk thei taktak lo ka muh ciangin ah pawlpi pen inn nih le thum i om nak le ahi zongin ah khat khawng i om le zong Pasian thu mah tawh kimakaih in nipi ni sim biakpiakna ahi thei bangin ah nei in i neih zawh kei le zong, a nipi simin i neih zawh kei le zong Mangkangte kiangah kikhawm zelin tua bangin ah i hunte i zat dingin ah thupi ka sa mahmah hi. Tua ahih man kei kong dawn theih tua ciang hi in cin hih teng san a Sia Kap Tung tung panin ah tampi tak za nuam zaw ka hih manin ah amah hun a pia hi zaw ning ei. Khai le lungdam ang ei, tua dotna ahi zong thupi sa ing ah, hiah Sia Kam Ging in a hong gen mah bangin maw taw, pawlpi i cih pen a masa in i tawm i tam man tawh kinga hi masa lo a ei, a diakdiakin ah, Pasian khat a um, Pasian khat bek hi ci-a a um ngiatte Lai Siangtho sungah Thuciam Lui-ah Pasian khat, Thuciam Thak Pasian khat ci-a, upna a nei ngiat Pasian khat ngiat hi ci-a a umte pen khat bek hi zongin, nih bek hi zongin i om omna ah pawl dang tawh ahi zongin upna dang ah a kipawl thei lo. Ei bek hi leh ei bek mah i din ding ken thupi sa ing. Bang hiam cih leh i upna taktak i tel ciangin ei pen mun dangah kipawl, fellowship ahi zongin kipawl theih ding hi lo hi. Khat bek hi zong upna taktak i neih nak leh kikhelna, thuman thutak i tel nak leh, lau nading, lungkiat nading bangmah om lo. Pawlpi cih pen mi tam mi tawm hi masa lo in ah, khat bek, Pasian biakinn pen biakinn hi lo in ah pawlpi cih pen ei mahmah nuntakna pumpi ahih mah bangin ah, na pumpi Pasian tenna hi a cih mah Lai Siangtho sungah, i nuntakna sungah ei pen Pasian khat a umte pen i om omna ah lungkia lo a, khat bek hi zongin, nih bek hi zongin a ding tinten dingte hi hang. Thuman thutak i cih pen i dinpih ngam ding kisam hi. Amen. Jesu pen i tel nak leh i maizum nading om lo hi. I maizum kha mah inteh, khat veivei teh, leitung ci le sa tawh ki-en lehang, ahi zongin ah Jesu i thei a i tel nak leh i maizum lo ding hi. Amen. Paul in a cih mah bangin ah lungdamna thu gospel a umte a dingin nuntakna um lote a dingin haina a cih mah bangin, Jesu a dingin ka maizum kei cih mah bangin, Lai Siangtho sung ei Pasian khat a um, Thuciam Lui ah Pasian khat hi. Tua Pasian pen Thuciam Thak ah kikhel lo hi. Jesu in Pasian taktak amah bek hi ci-a, amah bek a um tinten i hihnate a khahsuah lo i hih nak leh, ei a dingin pawl dingin khat guak ahi bek ahi zongin haksa lo hi ci ken. Amen. Tha hong pia nuam ing. I om omna a ding pawlpi a tam a tawm tawh kinga loin hanciam ah Pasian muang ngiatin Pasian in sungah thasan peuh leng Pasian hong ompih ding hi ci ken tuate hong gen thei ning ei. Amen. Sia tegel tungah a thupi mahmah upna, upna khat, tuiphumna khat, baptaihna khat cih tawh kisai pawlpi din zia ahi zongin tua tawh kisai i sia tegel tungah dotna bawl ding a, tua dotna pen sia tegel in ah amau in hoih a sak bangin hong dawng ding hi. Ei UPC te upna maw tawh, upna khat bek, tuiphumna khat bek maw tawh, baptaihna khat bek i cih ahi phial zongin, Pasian khat bek i upna tawh kisai ahi phial zongin, i upna tawh pawlpi i om omna khat bek i hi zong, nih bek hi zongin, i din ngamna ahih kei leh i upna Jesu i maizumpih ngamna a thu, tomkim cingin ah nong dawn nading uh, no i dawn theih bangin nong dawn nading uh Jesu min tawh hong cial ing ei le. Ei, lungdam ei, ken pan masa ning in, a diakdiakin ah hih question pen Sia Kap Tung in dawng leh ka ut zaw a, bang hang hiam cih leh ei tengsan ka pai ciangin tampi tak ka phawk ngei loh, ka muh nai loh ahi zongin ah tampi tak Pasian hong muhsakin amau tung mahmah panin zong hih tengsan a Sia Kap Tungte, Pa Kap Pute ahi zongin ah amau tungah, tung panin ah tha ngah mahmah ing. Pawlpi pen i gamah i om nawn loh ciangin i om omna ah bang hun ciang pawlpi kipan ding? Mi a tam manin kipan ding maw, a om manin kipan ding? Ahih kei leh nih le thum a om manin kipan ding maw, ahih kei leh cih bangin ah question pen a om tawntung hi a. Ahi zongin hih tengsan ah Orlando ah ka pai ciangin ah a tate tangval lai mahin om omna uah Pasian zahtakin itin, tangval thum in pawlpi ka telkhelh kei leh tangval thum in pen pawlpi Orlando ah a phut ngiat hi in ah thupi ka sa a. Nipi ni in zong ka gen khin a, leitungah om mengmeng lo ahi, tangval thum in upna khauh paitakin ah dingin pawlpi a phut naute uh zong ka mu a, tha ka ngah a. Tua ahih manin ei zong zi le ta tawh om, ahi zongin ah inn nih le khat khawng i om nak leh i om omna pen pawlpi ding hamtang a biakpiakna pen i kipat dingin ah thupi ka sa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tua kipante innkuan sungah ahi zongin ah mimal nuntakna sungah kha lam cidamna, khantohna ka mu zaw a. Ahi loin, ahi zongin ah ding ngam loin fellowship khawng ahi zongin ah pawl tuamtuam a omte ka et ciangin Amau la suakta tuan lo, lengna in om den ahih manin a kha nuntakna uh amau bek tham lo in a tate nangawn zong picing taktak thei loin Pasian thu a zungthuk thei taktak lo ka muh ciangin ah pawlpi pen inn nih le thum i om nak le ahi zongin ah khat khawng i om le zong Pasian thu mah tawh kimakaih in nipi ni sim biakpiakna a i thei bangin ah nei in i neih zawh kei le zong a nipi simin i neih zawh kei le zong Mangkangte kiangah kikhawm zelin tua bangin ah i hunte i zat dingin ah thupi ka sa mahmah hi. Tua ahih man kei kong dawn theih tua ciang hi cin, hih teng san ah Sia Kap Tung tung panin ah tampi tak za nuam zaw ka hih manin ah amah hun a pia hi zaw ning ei. Khai le lungdam ang ei, tua dotna ahi zong thupi sa ing ah, hiah Sia Kam Ging in ah hong gen mah bangin maw taw, pawlpi i cih pen a masa in tawm i tam man tawh kinga hi masa lo a ei, a diakdiakin ah Pasian khat a um, Pasian khat bek hi ci-a a um ngiatte, Lai Siangtho sungah Thuciam Lui-ah Pasian khat, Thuciam Thak Pasian khat ci-a upna a nei ngiat, Pasian khat ngiat hi ci-a a umte pen khat bek hi zongin, nih bek hi zongin i om omna ah pawl dang tawh ahi zongin upna dang ah a kipawl thei lo. Ei bek hi leh ei bek mah i din ding ken thupi sa ing. Bang hiam cih leh i upna taktak i tel ciangin ei pen mun dangah kipawl, fellowship ahi zongin kipawl theih ding hi lo hi. Khat bek hi zong upna taktak i neih nak leh kikhelna, thuman thutak i tel nak leh lau nading, lungkiat nading bangmah om lo. Pawlpi cih pen mi tam mi tawm hi masa lo in ah, khat bek, Pasian biakinn pen biakinn hi lo in ah, pawlpi cih pen ei mahmah nuntakna pumpi ahih mah bangin ah, na pumpi Pasian tenna hi a cih mah Lai Siangtho sungah, i nuntakna sungah ei pen Pasian khat a umte pen i om omna ah lungkia lo a, khat bek hi zongin, nih bek hi zongin a ding tinten dingte hi hang. Thuman thutak i cih pen i dinpih ngam ding kisam hi. Amen. Jesu pen i tel nak leh i maizum nading om lo hi. I maizum kha mah inteh, khat veivei teh leitung ci le sa tawh ki-en lehang, ahi zongin ah Jesu i thei a i tel nak leh i maizum lo ding hi. Amen. Paul in a cih mah bangin ah lungdamna thu gospel a umte a dingin nuntakna a om lote a dingin haina a cih mah bangin, Jesu a dingin ka maizum kei cih mah bangin, Lai Siangtho sung ei Pasian khat a um, Thuciam Lui-ah Pasian khat hi. Tua Pasian pen Thuciam Thak ah kikhel lo hi. Jesu in Pasian taktak amah bek hi ci-a, amah bek a um tinten i hihnate a khahsuah lo i hih nak leh, ei a dingin pawl dingin khat guak ahi zongin haksa lo hi ci. Ken tha hong pia nuam ing. I om omna a ding pawlpi a tam a tawm tawh kinga loin, hanciam ah Pasian muang ngiatin, Pasian in sungah tha san peuh leng Pasian hong ompih ding hi ci. Ken tuate hong gen thei ning ei. Amen. Siate gel tungah tu-in ah dot ding a thupi mahmah na tawh kisai tua kong dot ding ahih leh siate gel in hoihtakin na ngaihsak unla, no i dawn theih dandan in nong dawn nading uh Jesu min tawh thum ing. Bang hangin UPC te in Jesu min tawh kituiphumna kiphamawhsak a, ahih kei leh kiphamawh mah hiam, kiphamawh lo hiam, Jesu min tawh kituiphum ding cih no i muhna mah tawh nong gen nadingun Jesu min tawh hong cial ing ei. Ei, lungdam hang ei. Hih dotna pen thupi ka sa zong hoih ka sa hi. Tuiphumna pen a thupi mahmah khat hi-in, eite in thupi sim kei leh Topa Jesu mahmah in hong vaikhak ahi. Kituiphumna tawh kisai a thupi sim lo, amah in vaikhak a thupi sim lo suak kha ding i hih manin, Lai Siangtho sung i et ciangin, Marka a lian 16, a neu 16na i et ciangin, thu umin a kituiphum mite in gupna ngah ding a, a um lo mi khempeuh mah in mawhsakna thukhenna thuak ding hi ci-in zong mu a. Tua khit ciangin Johan a lian 3na sungah zong mu a, Sawltak a lian 2na sungah zong, Sawltak a lian 8na, Sawltak a lian 10na, ahi zongin ah Lai Siangtho sungah tuiphumna tawh kisai, Jesu min tawh kituiphumna tawh kisai zongin ah et thei ding Lai Siangtho sungah tampi tak om hi. Tua ahih manin bang hangin ah ei kitui kiphum hiam ci i et ciangin, ei pen nuntakna sungah kisil ding taksa mahmah panin zong i et ciangin, kisil dingin a pai ciangin ah a siangsa in ah kisil dingin a pai hi kei a, ahi zong a ninsa a siang i sianthona dingin ah a kisil i hi a, Jesu Gumpa le Honpa ni sangin i om khit ciangin i nuntakna sungah ama i upna i up ciangin i mawhnate mai theihna dingin i nitna khempeuh ah a sian theihna dingin ah sawltak sungah gen mah bangin Jesu min tawh kituiphum ding a pelmawh vaikhakna khat hi ci-in ah a tom thei pen in tua dan in ah ang dawng ning. Lungdam. Khai le tua dotna tun zong thupi sa ngei hiah, Sia Kam Ging i gen zong kicing khin mahmah maw. In tua tungtawnin ken kong gen beh lai dingin ah Jesu min tawh kituiphumna pen kiphamawh hamtang hi, kisam hi ci ken a tomin ah hong gen ning. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Rom khawng ciangin ah Paul in bang ci hiam cih leh Jesu min tawh kituiphumna in ah Jesu tawh sihkhawmna hi a, Sawltak lian 2na sungah Peter in Jesu thupiak bang tektek in ah kam vaikhak bang a gen mah bangin ah note na mawhna hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un. Tua leh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi a cih mah bangin ah kituiphumna in ah i pumpi cininte sawpsiangna hi loin Lai Siangtho bang ci hiam cih leh tua in ah i ngaihsutnate i mawhmaina dinga lakna hi a, a kiphamawh ahih lam hong telsak hi. Amen. I kituiphumna hangin ah Jesu tawh sikhawm hihna laka i thawhkikna in bang hiam cih leh Kha Siangtho i ngahna ahih mah bangin ah note na kituiphum uh ciang Jesu tawh a kiphum khawm, a sikhawm, a thokik khawm na hi uh hi cih limlakna ahih manin ah ei a dingin ah i nuntakna dingin Jesu min tawh kituiphum pen kiphamawh hi. Bang hang hiam cih leh Sawltak lian 4 neu 12na khawng et ciangin ah vannuai kici ah Jesu min lo ngah leite hotkhiatna ding min dang kipia om lo hi a cih mah bangin ah Jesu min bek ei a dingin gupkhiatna ngahna, hotkhiatna ngahna min bek ahih manin ah Jesu min tawh kituiphum ding pen a kiphamawh gupna i ngah theihna dinga khat hi cih ken hong a tomkim ci-in ah hong gen beh ni ngei leh lungdam ei. Amen. Tua ahih leh Sia Kam Ging in nang behlap nop na nei diam? Ei kicing phot ei tua question tawh kisai maw. Okay, lungdam ei leh. Khai leh Sia Kam Ging nang USA nong pai theihna ahi zongin, visa na ngah theihna ahi zongin, bangci banga visa ngah thei a Lai Siangtho sang kah ding bangci bang hong pai thei cih ahi zongin maw taw, hia lai USA nong tun theihna, na sangkahna a masa in ah nong gen, hehpihna tawh nong gen thei diam? A haksatna ahi zongin, na phulkhak ahi zongin, nong pai theihna hang. Ei, lungdam ei. A tom thei pen in gen ding ci leng, USA sangkah theihna dingin ah a masa in ah Pasian hang bekbek hi ka ci thei, ka ci masa nuam a. A diakdiak in ah 2013 kumin India panin ah Kawlgam ciah in ka ciah khit ciang, sang ka tun kik ciangin thu ngenin, ka thunget sung mahmah in pen Pasian bang musak mawk hiam cih leh, India pen M.Div ciang kah dingin ah USA pen, BD ciang kah dingin ah USA pen M.Div pen kah ding pen ka lungsim sungah muhkholhna vision dan hong lut mawk e. Tua ahih ciangin ah kei zong Pasian kiang thu ngenin ah Topa vai hong hawmpih in. Mi a dingin ah sangkah, gamdang sangkah ahi zongin ah hi thei mah inteh, sum le pai nei in a huh ding a panpih ding hong tam thei mah inteh, ahi zongin ah nangmah ken tua danin ah mi hong huh ding panpih thei ding nei lo ka hih manin ah nangmah hong huh ding hong panpih in ci-in ka ngen a. Tua dungzui in ah Pasian thupha hong pia in, BD ka zawh khit ciangin India panin ah, India peuhmah ka lungsim ah om loin, gamdang zong om loin, Korea zong om loin, Philippines khawng zong lungsim ah om vet loin, gamdang tuamtuam ka ten hang zong sempih tuan loin ka lungsim ah a tu taktak lo hi in. 2016 panin ah tua dungzui mah in Zangkung ah tuaksuk in, ka hih theihna bangin ah USA sangkah theihna dingin TOEFL, IELTS khawng kah in tua bangin ah kawm a. I kah hangin ah upmawh bangin ah hong sempih hathat thei loin, ken zong hanciam to in, ahi zong Pasian thupha tawh kum 3 ka om khit ciangin ah a hun ding phi to in kawm a. Pasian in lem a sak, hun a cin ciangin ah 2019 ciangin ah Pasian in thupha hong pia in visa ka ngah thei a. USA visa ngah theihna ding zong a masa in ah visa, USA visa ka lut a. Ka ngah theihna ding Pasian thupha mah hi a. Sang seuh theihna ding tampi om mah ta se leh ka lawmte, Mangkangte khawng zong ah, Kawlgam a lawmte khawng mahmah in zong Auto sang siau in scholarship om hi cih khawng zong gen in tua teng tawh zong ken siau thei in. Tua khit ciang visa sang panin ah admission ngah in visa lut in ngah lo in. Tua khit ciang New Zealand siau leuleu in New Zealand ka siau ciangin ah scholarship, full scholarship ngah in ahi zongin ah visa ngah lo leuleu in tua khit ciangin a thum veina USA dingin ah a nih veina visa ka lut ciangin ah Pasian lam honsakna taktak hi ka ci a, tua le ang deihsak pawlpite ahi zongin ah nu le pa kuamah ciat uh i thungetsakna, upna kipatpihte i thungetsakna tawh ahi zongin a kuamah ciat i panpihna tawh Pasian thupha ang pia in USA sang kah dingin ah kong tung thei a, Pasian ompihna tawh nuam ka sa hi. Haksatna pen gen ding ci leng pen gen ding tam ka sa a, ahi zongin ah haksa ka sak penpen bang hiam cih leh Pasian in hong ompih loh ciangin haksa ka sa penpen hi. Pasian in hong ompih nak leh, hong ompih i tel nak leh pen bang hiam cih leh launa ding khat zong om lo a, lungkiatna ding khat zong om lo a, thanemna ding khat zong om lo a, haksa bangmah om lo hi. Ahi zong Pasian ompihna ka tel ciangin, ka phawk khak loh ciangin, ahi zongin ah haksa ka sa penpen hi. Tua ahih manin ah a kuamah ciat in Pasian i hong ompihna, Pasian deihsak hi cih khat na theih nak leh launa ding khat zong om lo a, Pasian kei hong ompih hi cih na theih nak leh Pasian i hong sawlna bangin ah, Pasian deihna bangin ah kalsuan ngam ding zong tha kong pia nuam hi. Tua ka sangkahna tawh kisai in tua bangin ah a tom thei penin dawng hi ning ei leh, lungdam ei. Lungdam ei, na dotnate kimtakin hong dawng thei cin kicing mahmah in ah, visa seuhnate zong tampi tak ong lo fail cih za hang a, tuate hong Topa deihna mah hi in, na lungkia lo a na seuh teitei Pasian in na lunggulhna hong tangtungsak in maw, tawh nang a dia hoih zaw lampi hong gelsak hi cih mu thei hang maw. In tua tungtawnin ah, haksatna tampi om ding na ngak sung ahi zongin lungkia het lo a Pasian in hih na kei a ding a hong gelsak hi cih tel sinsen na hihna thupi sa ing maw. Tua mah bangin ah tua hi leh Pasian in hih lamah kah ngiat dia hong deih ahihna nang zong tel sinsen na hih mah bangin ah tun mailamah, tun hih lai munah na sang zo lecin ahi zongin bang ngimna ahi zongin na maban bang ciang hi ta a, ngimna na mailam bang ngimna khawng na nei a leh cih nong gen thei lai diam? Kei bang hi leh a diakdiakin ah vei bel sep nop ahi zongin ah tampi tak kinei in, ahi zongin ah sep masak dingin ah ka ngaihsut le ka hanciamte lakah bang om hiam cih leh, i teng san a tu lai san tak M.Div kah in, M.Div khit ciang zong maban Pasian le masak le ka zop toh sawm a, a hih theihna bangin ah pawlpi le i gam a dingin ah ka hih theihna bangin ah ma pang nuam mahmah khat ka hi a, mission upna pawlpi dang pan ahi zongin ah up thum lote tung ahi zongin ah gupkhiatna thu gen ding ahi zongin ah mission sep ding ka vei mahmah. Ahi zong tua zah khatin ei upna sungah omsate nangawn zong i picin theihna ding ahi zongin ah, bangci bangin ah mai kipattah ding ahi zongin ah, bangci bangin ah pilna lam ahi zongin ah, kha lam ahi zongin ah kipattah thei ding cih pen ka bulphuh le ka gel nop penpen ahi hi. A diakdiakin ah USA Pasian in hong lemsak dungzui hi in cin ka om tantan sungin, a hih theih bangin ah naupangte ahi zongin ah, khangnote ahi zongin ah, nu le pate tung ahi zongin ah ka hih theihna bangin ah pawlpi le a gam a ding ka sem nuam a, tua khit ciang i gamah upna kibatpihte ding ahi zongin ah ka sep nop bang hiam cih leh, pilna pen pilna loin mission i sem nuam zongin tuhun ciangin ah pilna mah kisam to in, mite kiangah, Buddhist-te kiangah ahi zongin ah midangte kiangah gen ding, gupna thu i gen nop leh pilna mah kisam toto ahih manin kei bangin i gama sangkah zo lote cih khawng ahi zongin, tua khit ciangin ah, pilna siamna sin nuam mahmah ta leh a sin zo lo cihte khawng mailamah bangci bangin ah panpih thei in, bangci bangin ah a diakdiakin ah Kalaymyo khawng ahi zongin ah Yangon khawngah building lamsak dingin ah tuition khawng piaksak dingin, a free omsak dingin, a diakdiakin ah upna kibatpih, a genthei Pasian nasemte ahi zongin ah, tua bek tham pawlpi sungah genthei ka sakte, tagahte ahi zongin ah tua bangin ah pattah thei ding pen ka lunggulh mahmah le kisam ka sak mahmahte lakah tua zong goal tampi tak lah ka tup le ka sawm khat le ka thungetna zong hi. Tua bek tham lo in ah pawlpi le gam a dingin ah a hih theihna bangin ah, lai lam tawh ahi zongin, thu lam tawh ahi zongin ah ka hih theihna bangin ah sep ding le kipiak ding, ka nuntakna ka hih mapang dingin ah, a ready tawntung hi mi khat hi ing ci-in ah tua a tomin gen thei ning ei. Khai le thupi lua ei, tua nang i maban geelnate, tupnate Topa in hong tangtunpih ding hi. Lungkia kei peuh leng Pasian in hong gualzawhpih ding hi cih maw taw. Ken zong tha ngai ngei, hih banga na gelnate, na ngimnate thupi sa ing. Topa in hong makaih hen la. Mabante ah lungke lo a, tua na gente zong maw taw kitangsappih penpen mah ei, a diakdiak in ei pawl sung upna kibatpihte sung mahmah zong Lai Siangtho sang kah zong kitawm, bek tham lo a pilna sang nei zong kitawm ahih manin ah hih banga nong kah theih maw taw. Kiangtanpih mahmah hangin ah, thungetna tawh deihtakin zong ko zong panpih nung cih maw taw. Ken hong gen beh nuam i ngei le. Tua ahih leh Sia Ging in ah ama tung pan dot nop pawlkhat. Tun tua ahih leh nang sang man lecin kum bangzah pha, tua ciangin ah innkuanpih ding khawng mailamah na gelna bang hun ciangin zi nei ding cih ahi zongin, tu laitak nang i lam panin ah maw taw, tua nang i ngaihsutna cih khawng maw taw, na ngimna dan nong gen thei diam, tangval lai maw taw. Kum tawh kisai in bel, kum bel zi neih hun ta hi cih bel phawk ta ing maw, tel ing. Ahi zongin ah zi pen Pasian in lem a sak leh kei lam pan zong ready, zi le sa lam panin ah om hun ah Pasian in piak hun hun ah ci diam, a sempih hun hun ah neih dingin zong ka kizo ta, ka kizo a, i kum zong cingto ta in, tua teng tawh a diakdiakin ah upna kibatpihte mah zong zi ding ka deih a, ka lunggulh a, thu zong ka ngen a, ka nu le ka pa in zong tua mah thungetna hi in, tua ka tup le ka sawmpi pen hi, upna kibatpihte mah tawh kiteng ding. A hih theihna bangin ah nupa mah in ah, hih theihna bangin ah ka zi le pawlpi a dingin ah hih theihna bangin ah na sem ding cih ka lunggulh le ka tup khat hi ci-in ah tua tomin hong dawng thei ning ei. Amen. Tua ahih leh tu laitak USA gam sungah state bangzah na sangkah kawmin khualzin thei a, na paipaina ah pawl dang zong pai maw, ahih kei leh na painate nang UPC pawlpi vive maw cih bang nong gen thei diam? USA lian ah sim keng in ah a yang 20 val bel pha ta ing maw, state lian in ah. Ka phaknate lakah ei pawl ah, ei pawl teng bang bel a khin hi ta ing. Ciang pawl dangte kiangah ka pai leh ei pawl, Kawlgam ah UPC hi in, ahi zongin ah pasal neihna hang, ahih kei leh mi dangah, mi kiangah fellowship a om cihte ka focus pian a, tuate kiangah a zin ka hi hi. A masa in bel ka zin masak, ka lunggulh pen le ka tup ka sawm pen in upna kibatpihte kiangah ci-in ka hanciam a, tua kawmkal ah upna kibat, upna lam panin ah dia ka gensa mah bangin ah Kawlgam ah UPC napi in hih lamah UPC ahi lote kiangah ahi zongin ah, tua bek tham loin sangkahpih deuhte kiangah zong ka pai diak a, tutung hih teng sanah zong Orlando ah hih teng sanah Khazih sungah sanggamte tawh zong kimu thei, hih teng kong phakna hampha ka kisa a, tampi tak no tung panin ah tha ngah le hampha kisa ngiat ding ci-in ah a tom thei penin ah tua bangin ah hong dawng hi ning ei le, lungdam ei. Tua ahih leh Kawlgam panin sangkah tu laitak UPC pawlpi sungah na theih mi bangzah bang om thei ding, amaute koi lai tengah sangkah cih hehpihna tawh nong dawng thei diam? Hong gen thei mah ning ei. Tua pawlpi sungah Pasian thupha tawh sangkah zong kiom zeuhzeuh in, a diakdiakin ah tulai santak ahi Louisville, Kentucky ah SBTS ah doctor kah hi, New Testament tawh kah sia khat i nei a, tua in ah Sia Lampi Dan Lam Mang hi in, tua khit ciangin ah tua teng mah sangah a kah hi Sia Mang, Kam Kim Mang zong tua teng sanah doctorate mah na kah to in, tua khit ciangin ah Tulsa ah Sia Khual Pu maw, amah zong PhD mah na kah in, tua teng sanah Tulsa mah ahi D.Min a kah ahi Khai Lek maw, amah zong Pasian thupha tawh USA sangkah thei in, tua khit ciangin ah kei ahih leh tulai santak SBTS Louisville, Kentucky ah M.Div maw, a sawt lo in ah a man ding hi ta ing ci-in ah kei theih Kawlgam pana sangkah ka theih pak tua teng hi inteh. Lungdam ei le. Tua ahih leh tutung hih bangin ah nong zin theihna le hih bangin ah i holim theihnate na nakpi takin tha ngah mahmah ung ei. Tua ciangin ah, hih banga Pasian a dinga na kipiakna banah mailamah zong hih sangin ah a tangzai zaw in ah Topa in maban tampi hong honsak ding hi cih ko zong ka thungetna uh hi ci-in ah a thakin ah sangkahte khempeuh a diakin ah hong phawk mahmah ung ei. Lungdam ei le. Nuam ei, tuni ko hiah Sia Kegel tawh nuam takin a vak khawm hi ung in ah, Sia pa hong paina tutung kha lam ahi ta leh, thangahna tuamtuam, kiholimna hi ei guai, gen ziahziah vo. A nuam hiam aw i vakna khawng? Nuam ei. Orlando ko veng hi na, Orlando downtown bel hi sam kei maw, hiah. Hiah, ka veng uh hi, ka veng uh tuipi ah a vak zihziah uh hi ko. Khun lah tulai santak nuam bek sa lian ing ei. Khun 80 le 90 tung kei in ah, ciang tua khit ciangin ah huih zong nung hiauhiau, singkung lah tam sa ing. Hih teng ka pang khawng uh tui khawng bang na om in ah khun nuam mahmah. A diakdiak a Kawlgam pan a paite dingin ah khun i deih dan lian hi. Tua ahih manin ah i teng san ah nidang ciangin ah Malaysia pan ahi zongin ah Delhi khawng pan ahi zongin ah, state tuamtuam pan a upna kibatpihte zong hih teng san ah, Florida khawngah piang nuam ing, sushi sem nuam ing na cih uh leh a dangte sangin ah hih teng san ah Orlando mah na pai un. Hih teng san ah pawlpi zong na kip mahmah un, na kho mahmah in, amau teng zong Pasian min phat, Pasian thu sungah zung thuk khin in, Pasian min phat nuamsa in, pawlpi zong Pasian thupha hong pia in, na picing in na khangto mahmah uh hi ci-in ah tua gen nuam ing ei. Lungdam ei. Hiah Sia Kam Ging ama hong tam sung teng hiah ko zong hun am in ah, mah zong gim mahmah ding, tawl mahmah ding. Tuni hih banga hun pha hun hoih ka ngah man un ko zong lungdam ung ei. In, hih banga nong paina ah Sia nang ko i khua khawng ahi zongin tua lo nang thupi na sak ahi zong na gen beh nop om lai dia? A gen nop ahi zongin thupi ka sak pen tam peuhmah in, a diakdiak in ah hih teng san ah pawlpite, Zomi United Church te thupi ka sa a, hih teng san ah pai ding cih ka gel ciangin ah amau zong welcome pah in, tua bek tham ka tun ni kei bang hi leh nungkal Wednesday ni, nilai ni a tung in ah vanleng pan ah siapa le hih teng san ah upapipa in ah hong dawn thei pah in, tua bek tham lo tua ni mahmah in zong hong holimpih in, hong khawlpih in om in, an hong khawng ahi zongin ah, kithuahpih in, an limte mah hong pia toto in, kithuahpih toto in, amau bang sushi sem in ah, busy mah ta se leh gim ing tawl ing ci lo in ah, hun teng pia in, nili ni ka tun zawh nili ni ciangin ah khuasung teng pen Florida a nopci zia, mun a thupi zia ahi zongin ah hong etpih uh in ah nuam ka sa mahmah a, a khua uh pen a khua lamah pai pak leng a khua uh zong pen thupi ka sa a, palik a deih lote dim bel, Florida bel palik tam sa ing, sikan nei sa ing, mawtaw haw sikan zong nei ka sa a, mawtaw teng siangtho ka sa a, standard nei mahmah ka sa a, USA taktak hi ci-in ah, USA taktak hi ka cih ciangin ah standard a neih zia pen USA taktak hi ci-in tua ka mu a, tua khit ciangin ah ninga ni panin ah pawlpi mite in kikhoppih in, Friday ni, ninga ni nitak ahi zongin ah, Sani ni nitak ahi zongin ah, Nipi ni ahi zongin ah biakpiakna hong neihpih in, tua lote zong ahi thei bangin ah kikholhpih in, innte mah holimpih in, an ne ahi zongin ah, kei hih teng san ah coffee bang zong ka tam dawn pen na hi mai inteh, Starbucks zong ka pian zawh ka khan in ah kal khat ah ka tam dawn pen na mun zong hi mai ding ka um a, zindo zong na siam in, Pasian it in, Pasian nasemte ahi zongin ah, upna sunga Khazih pawlpi mite hong it siam ka sa mahmah, amau tungah zong lungdam mahmah ing ci-in ah lungdam a koko hi mai ing ei. Lungdam ei. Nuam peuhmah ei nang. Amen. Amen. A kuamah ciat, ei upna kibatpih hi a, Orlando hong pai un ci hong hualkham ung ei. No zong ya, Tennessee lam ahi zongin ah, Kentucky lam ahi zongin ah, Tulsa lam ahi zongin ah, OKC lam khawng ahi zongin ah, i pawlpite omna zong hong pha un ci-in ah no zong zawn kik ing ei. Amen. Amah mai tang ei. Hanciam ni ei. Mailam ah. hih bang mah i kihawh kawikawi zawh ding zong maw taw. Lunggulh mahmah ngei.